Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od bram dalekich wschodu słońca, aż po granice kręgu ziemi, sławimy dziś Chrystusa Króla, z Maryi dla nas zrodzonego. Potężny Stwórca wszystkich rzeczy, doczesną przyjął postać sługi, by w ludzkim ciele zbawić ludzi i nie zatracić swoich stworzeń. W nietknięte łono świętej Panny zstąpiła z nieba pełnia łaski, a ona odtąd dźwiga w sobie nieznaną jeszcze tajemnicę. Dziewicze serce już się stało świątynią Boga Najwyższego. I ta, co męża nie poznała, poczęła słowem przyzwolenia. Narodził się zapowiedziany, przez archanioła zwiastowanie, i jego poznał Jan zamknięty w żywocie matki swej Elżbiety. Na sianie Bóg się dał położyć, nie gardząc nędznym stajni żłobem. I ten, co żywi rzesze ptaków, drobiną mleka był karmiony. Weselą się anielskie chóry, śpiewając Bogu hymn radości. Pasterzom się ukazał pasterz, którego mocą świat istnieje. Wielbimy Ciebie, Panie Jezu, zrodzony przez dziewicę czystą. Niech będzie Tobie razem z Ojcem i Duchem Świętym wieczna chwała. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. W głębi serca bezbożnika nieprawość doń przemawia. Nie ma on przed oczyma Bożej bojaźni, bo zaślepiony sam sobie schlebia i nie widzi swej winy, by ją mógł znienawidzić. Fałsz i nieprawość to słowa ust Jego. Zaniechał mądrości i czynienia dobra, na swoim łożu nieprawość knuje. Wkracza na błędną drogę, nie stroni od złego. Do nieba sięga, Panie, Twoja łaska, a Twoja wierność aż po same chmury, Twoja sprawiedliwość jak góry wysokie, a Twoje wyroki jak ogromna otchłań.
Ocalasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest Twoja łaska, przychodzą do Ciebie ludzie i chronią się w cieniu Twych skrzydeł, sycą się obfitością Twojego domu. Poisz ich potokiem Twego szczęścia, albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twojej światłości oglądamy światło. Zachowaj Twą łaskę dla tych, którzy Ciebie znają, a sprawiedliwość Twoją dla ludzi prawego serca. Niech nie dopadnie mnie stopa pyszałka, a ręka grzesznika niech mnie nie wypędza. Oto runęli nieprawość czyniący, zostali powaleni i powstać nie mogą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, w Twojej światłości oglądamy światło. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Uderzcie w bębny na cześć mego Boga. Zagrajcie na cymbałach Panu. Śpiewajcie Mu psalmy i hymn pochwalny. Wywyższajcie Go i wzywajcie Jego imienia. Gdyż Pan jest Bogiem, który niszczy wojny, zaśpiewam pieśń nową mojemu Bogu. Wielki jesteś, Panie, i przesławny, przedziwny w swej mocy i niezwyciężony. Niech Ci służy wszelkie Twe stworzenie, bo stało się ono na Twoje słowo. Posłałeś swego Ducha, On zaś wszystko zbudował. I nikt się nie oprze Twojemu głosowi. Oto góry trzęsą się w posadach i burzą się wody. Skały jak wosk topnieją przed Tobą, lecz dla swych czcicieli Ty jesteś łaskawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielki jesteś, Panie, i przesławny w swej mocy. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim Królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy, wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje.
wstępuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest Królem całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami. Bóg zasiada na swym świętym tronie. Oto połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu. Mówcie do córy syjońskiej. Oto twój Zbawca przychodzi. Oto jego nagroda z nim idzie. I przed nim jego zapłata. Nazywać ich będą ludem świętym, odkupionymi przez Pana. Pan okazał swoje zbawienie, alleluja, alleluja. Pan okazał swoje zbawienie, alleluja, alleluja. Na oczach narodów objawił sprawiedliwość swoją. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, pełne łaski i prawdy. Z Jego pełni wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Alleluja. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi
Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, pełne łaski i prawdy. Z Jego pełni wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Alleluja. Nasz Odkupiciel, Syn Boży, stał się człowiekiem, aby człowiekowi przynieść nowe życie. Z radością módlmy się do Niego. Pozostań z nami, o Emanuelu. Jezu, Synu Boga Żywego, od blasku Ojca, wiekuista światłości, Królu Chwały, Słońce Sprawiedliwości, Synu Maryi Dziewicy, oświeć ten dzień chwałą Twego wcielenia. Pozostań z nami, o Emanuelu. Jezu, przedziwny Doradco, Boże Mocny, Ojcze przyszłego wieku i Książę Pokoju, uświęcaj nas swoim człowieczeństwem na drodze zbawienia. Pozostań z nami, o Emanuelu. Jezu, wszechmogący, cierpliwy, posłuszny, cichy i pokorny sercem, ukaż wszystkim ludziom moc Twej łagodności. Pozostań z nami, o Emanuelu. Jezu, Ojcze ubogich, chwało Twoich wiernych, dobry pasterzu, prawdziwa światłości, nieskończona mądrości, niezmierzona dobroci, drogo i życie nasze, udziel swemu Kościołowi ducha ubóstwa. Pozostań z nami, o Emanuelu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Twój Syn, rodząc się z Najświętszej Dziewicy, przyjął ciało wolne od następstw ludzkich grzechów. Spraw, abyśmy przez Niego odnowieni, nie podlegali skażeniu dawnym zepsuciem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.